Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua txhua tus. Hnub siab hnub no rov qab los ntsib nej sawv daws dua ib zaug nyob rau saum huab saum cua los yog saum YouTube no ua ke. Es ua tsaug ntau ntau nej cov dej siab nej pab kuv like kuv tiv tam kuv tshooj YouTube los ua ntu zus thiab. Es leej twg tsis tau pab kuv like kuv tiv tam kuv YouTube los thov nej pab mus kuv like kuv tiv tam rau thiab, txhawm rau kom kuv muaj lub dag lub zog piav dab neeg rau peb mloog lawm yav tom ntej. Hnub no npaj tau ib zaj dab neeg hais tias poj qaib thiab plis coj los piav ua dab neeg ua kev lom zem rau peb mloog ua ke. Txawm kuv yuav muab piav tau tsis zoo, cov ntsiab lus tsis lom zem los thov nej sawv daws zam lub txim ntau ntau thiab. Es txij no mus ces peb mus mloog zaj dab neeg ua ke. Puag thaum ub lauj, txawm muaj ib tug poj qaib niaj tag kis xa mov mus rau lau qaib thiab me nyuam qaib nkawd noj nyob rau puag tom teb. Ces lub sij hawm no txawm muaj ib tug plis tuaj nug poj qaib hais tias, Poj qaib, koj pheej niaj tag kis mus dab tsi na? Poj qaib thiaj li teb rau plis tias, Kuv xa mov rau kuv ob txiv tub noj tom teb xwb os plis, es muaj dab tsi na? Thaum no ces tus plis no xav tau tswv yim phem tias, Ob, tus poj qaib no nws mus ib leeg xwb, tag kis yuav siv tswv yim mus muab nws ntsais nram kev seb. Plis thiaj tias, Tsis muaj dab tsi os poj qaib, kuv lam nug koj xwb hais tias koj niaj tag kis mus dab tsi xwb na. Poj qaib tias, Kuv xa mov mus rau nkawd ob txiv tub noj tom teb xwb os. Ces plis thiaj li nug poj qaib hais tias, Es yog li poj qaib, tag kis koj mus txoj nrad los mus txoj pem os? Poj qaib thiaj teb plis tias, Ob, tag kis kuv mus txoj nrad os. Ces plis thiaj tias, Ob, ua li os. Ces plis thiaj li rov qab mus tsev lawm. Nyob rau tag kis sawv ntxov poj qaib npaj ntxov ntxov, ces poj qaib thiaj li yuav xa mov mus rau lau qaib thiab me nyuam tub qaib nkawd noj nyob rau puag tom teb. Ces poj qaib xav tias, Ob, cov niag plis lawv nug kuv li ntawd ni, ob, xyoo no ntshe yuav mus txoj pem os, tsam yam plis lam muab yus tom noj. Ces poj qaib thiaj li npaj ntxov, poj qaib mus txoj pem lawm. Nyob rau tag kis no plis npaj ntxov ntxov tuaj nyob txoj nrad tos, tos tos tav su tsis pom poj qaib tuaj. Ces plis thiaj paub tias, Ob, niag poj qaib no ntshe dag kuv xwb ntag. Ib tsam tsaus ntuj poj qaib los txog tsev, plis rov qab mus nug poj qaib hais tias, Poj qaib, cas hnub no tsis pom koj tuaj xa mov rau lau qaib nkawd noj, yog koj mus dab tsi lawm? Poj qaib hais tias, Ob, hnub no twb yog kuv tsis tau khoom kuv thiaj li tsis xa xwb. Ces nyob rau hnub no thaum tsaus ntuj ces plis thiaj rov qab nug poj qaib hais tias, Poj qaib, yog li tag kis koj yuav mus txoj nrad los txoj pem? Poj qaib thiaj teb rau plis hais tias, Plis, tag kis kuv yuav mus txoj pem os. Ces plis tias, Koj puas hais tiag mas? Poj qaib tias, Kuv yeej hais tiag tiag mas, kuv tsis dag koj. Ces plis zoo zoo siab kawg nkaus li, ces plis thiaj mus tsev lawm. Tag kis sawv ntxov qaib qua xwb lauj, plis twb npaj ntxov ntxov tuaj mus nyob rau txoj pem tos poj qaib lawm. Tab sis nyob rau tag kis no ces poj qaib noj tshais tag, ces poj qaib tuaj mus txoj nrad lawm, vim poj qaib paub tias yog mus txoj pem ces niag tsov tom plis no yeej tsum muab poj qaib tom noj xwb. Nyob rau hnub no poj qaib mus txog tom teb, poj qaib thiaj mus hais rau lau qaib nkawd ob txiv tub hais tias, Koj txiv, tau peb hnub no niag tsov tom plis ntawd tuaj es pheej tuaj nug kuv hais tias kuv mus txoj nrad los txoj pem no tas li, ntshe tsov tom plis ntawd yuav muab kuv tom noj, es neb rau rau siab ua teb kom tag es kuv thiaj tsis tau xa mov tuaj rau neb noj lawm, vim ob hnub no niag tsov tom plis ntawd soj ntsoov kuv xwb. Niag lau qaib ntawd tias, Ua li os koj niam, ces me tub rau rau siab ua teb kom tag es wb mam li los tsev. Xyov cas xab maim ntawd es qaib ho txawj ua teb thiab kuj tsis tau paub thiab na. Ces lau qaib ntawd tseem hais ntawd rau poj qaib ces poj qaib los tsev, los txog tsev ces tsaus ntuj ces plis rov qab tuaj nug poj qaib hais tias, Poj qaib, cas hnub no tsis pom koj xa mov mus rau lau qaib nkawd noj, puas yog koj dag kuv? Poj qaib tias, Yog kawg mas, hnub no kuv tsis tau xa mov mus rau ob niag noj, twb yog kuv khuam me ntsis hauj lwm thiab. Ces plis tias, Koj tus poj qaib koj mas dag li dag xwb na, kuv tsis ntseeg koj li. Poj qaib tias, Kuv hais tiag tiag ho, yog koj tsis ntseeg kuv los tag kis koj kuj mus nyob txoj nrad tos es kuv mam li mus txoj nrad xwb. Ces plis tias, Ua li kiag, tag kis kuv mam mus nyob nrad tos seb puas pom koj tuaj na. Ces poj qaib xav tias poj qaib hais li no ces yuav dag tau plis li qub, tab sis nyob hauv plis lub siab ces yeej paub hais tias tag kis poj qaib yuav tsum mus txoj pem xwb xwb li. Ces tag kis kaj ntug lauj, poj qaib ua tshais ntxov ntxov, ces thaum qaib quaj xwb niag tsov tom plis ntawd twb tuaj mus nyob rau txoj sab pem tos poj qaib lawm. Thaum poj qaib noj tshais tag, poj qaib npaj xa mov tuaj mus rau nkawd ob txiv tub qaib tom teb noj. Ces poj qaib tuaj tuaj mus tshwm plaws ces plis twb nyob pem qaum kev tos. Thaum poj qaib tuaj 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 mus ze zus ze zus plis ces plis tib plhaw pem qaum kev los mos nkaus poj qaib. Ces poj qaib quaj qaub, qaub, qaub. Zaum no ces poj qaib mag plis tom no lawm lauj. Nyob rau hnub no nkawd ob txiv tub qaib nyob tom teb tos tos tsis pom poj qaib xa mov tuaj. Ces tus lau qaib thiaj hais rau tus me nyuam qaib tias, Me tub, tsis pom koj txiv tuaj, tsis pom koj niam tuaj, ntshe tsov tom plis ntawd ua phem rau koj niam lawm. Es cia wb mus tsev, wb mus nrhiav koj niam. Niag me nyuam tub qaib hais tias, Ua li los mas txiv, cia hmo no wb mam li mus tsev mus saib seb yog ua cas niam thiaj tsis tuaj. Ces thaum ob niag dob dob nplej tsaus ntuj ob niag los txog tom ib nrab kev, pom poj qaib cov plaub hle dawb vog, ho tej chaw plis thiab poj qaib nkawd sib mos ces ua kab ua kev du lug lug xwb. Thaum ob niag los txog tsev, ob niag saib tsis muaj ob niag niam lawm, ob niag mob siab kawg nkaus li. Ob niag thiaj npaj yuav mus muab niag plis no ua li cas nws thiaj li tuag mus thiaj tsis tau ua phem rau cov qaib ntxiv lawm. Ces ob niag thiaj li mus hais dauj tuav ncuav thiab mus zis laus thiab rab koob lawm no na. Ces tab sis thaum no ces ob niag tseem tsis tau mus nrhiav lawv. Thaum ob niag mus nrhiav nrhiav ces pom mus zis laus nyob rau pob pem qab tsuas. Mus zis laus hais tias, Lau qaib thiab me nyuam qaib, yog neb tuaj mus dab tsi neb ho tuaj txog ntawm no? Lau qaib thiab me nyuam qaib nkawd teb rau mus zis laus hais tias, Ob, wb xav tuaj thov kev pab ntawm nej, vim hais tias wb mus ua teb lawm ces niag tsov tom plis ntawd tuaj muab wb niam tom no lawm, ces chim chim wb siab kawg nkaus li. Wb thiaj li thov kev pab seb koj tus mus zis laus yuav pab tau wb li cas. Mus zis laus hais tias, Ob, li no mas tej zaum kuj yuav muaj hauv kev pab tau thiab, ces neb mus hais dauj tuav ncuav thiab ob peb tug ntxiv pab peb, peb thiaj li yuav kov yeej tus plis no na. No ces lau qaib thiab mus zis laus thiab lawv txawm mus mus txog puag tim ib lub zoov loj loj, ces txawm pom ob tug dauj tuav ncuav nyob rau pob tid, nyob rau ntawm ob tsob ntoo loj loj. Dauj tuav ncuav hais tias, Mus zis laus thiab qaib thiab me nyuam qaib, yog nej tuaj mus dab tsi, nej ho tuaj mus dhau txoj kev no? Ces qaib thiab mus zis laus lawv teb hais tias, Ob tug dauj tuav ncuav, twb yog peb xav tuaj thov kev pab ntawm neb peb thiaj li tuaj txog ntawm no ntag. Ces ib tug dauj tuav ncuav hais tias, Yog nej muaj tus xwm txheej dab tsi nej ho xav tuaj thov kev pab ntawm wb? Laus qaib tias, Nws twb yog hais tias wb ob txiv tub qaib mus ua teb lawm, ces wb niam niaj hnub xa mov tuaj rau wb noj, ces niag tsov tom plis ntawd muab wb niam tom noj lawm. Mas wb chim siab heev mas wb thiaj li tuaj thov kev pab ntawm nej no ces ob tug daub tuav ncuav, Muaj li no ne yog tos nej ho tuaj txog ntawm wb no. Yog li ntawd ces cia wb mam li mus pab nej. Thaum daub tuav ncuav nkawd cog lus hais tias nkawd mam li pab lau qaib nkawd no ces daub tuav ncuav thiab mus zis laus thiab lawv thiaj mus. Ces daub tuav ncuav nkawd thiaj li nqa ob lub txiv ntseej loj loj kawg nkaus li. Thaum lawv mus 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 ces lawv mus txog ib lub me nyuam tsev, ces muaj ib tug poj ntsuam. Ces lawv thiaj mus thov niam tais poj ntsuam hais tias, Niam tais poj ntsuam, peb xav tuaj thov koj li ob peb rab koob mus siv, koj puas yuav kam? Ces tus me nyuam tais poj ntsuam no hais tias, Yog nej nqa kuv cov koob mus, nej yuav coj mus dab tsi mas cov me nyuam? Ces lau qaib thiab daub tuav ncuav thiab mus zis laus lawv thiaj hais tias, Peb xav coj mus siv tua plis xwb os, vim yog plis tau muab peb niam tom noj lawm, peb thiaj li tuaj thov kev pab ntawm nej. Ces niam tais poj ntsuam hais tias, Yog li ces kuv mam li muab kuv ob rab koob rau nej. Yog li ntawd niam tais poj ntsuam thiaj li muab niam tais poj ntsuam ob rab koob rau plis lawv nqa, tsis yog, muab rau lau qaib lawv nqa mus. Ces thaum lawv mus mus rov qab los txog hauv lawv lub zos, ces thaum no tus plis twb tuaj yos yos tsis pom lau qaib lawv tas lawm, ces plis thiaj mus nyob rau pob tim ib lub qab tsuas. Thaum lawv los txog hauv lawv lub tsev qub ces daub tuav ncuav thiaj hais rau lau qaib nkawd hais tias, Qaib na, neb nce mus pw pob saum ru tsev saud, tag kis kaj ntug neb qua nrov nrov mas plis tuaj mas peb mam pab neb nawb. No ces lau qaib thiab me nyuam qaib nkawd tias, Ua li ntawd los mas. Ces nyob rau hmo no ces lau qaib nkawd thiaj ya mus nyob pob saum ru tsev qhov siab siab, txhais rau kom tag kis kaj ntug es ob niag yuav qua dib tus plis no kom tuaj. Ces ob niag ya kiag rau saum ru tsev lawm ces daub tuav ncuav nkawd ib tug thiaj mus nyob tom qhov rooj tag, ib tug mus nyob tom qhov rooj txuas. Daub tuav ncuav muab ob lub txiv ntseej tso kiag rau pem ob lub qhov cub, ho tus mus zis laus ces ya plho mus tsaws ntua pem thoob dej. Ho ob rab koob ces lawv muab coj mus chob rau nram lub txaj. Ces tag kis kaj ntug lauj, pom lau qaib thiab me nyuam qaib nkawd qua ces qaib qaib nqaij, kaj ntug lauj, sawv lauj no ces plis thiaj li hnov ces plis, Ob niag txiv tub no mus nkaum qhov twg lawm tav no mam li hu kuv ni, yuav mag kuv ua zaub los zaum no na no ces plis thiaj li tuaj mus lauj. Thaum plis tuaj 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 txog ntawm lub tsev ces ob niag qua qua pob saum ru tsev ces plis nce ces nce tsis tau lauj, ces plis tseem tsaus tsaus ntuj ces plis thiaj li mus rauv taws. Plis qheb qhov rooj mus rauv taws, rauv taws ces ob txiv ntseej tawg poog rau plis qhov muag ces plis ua no ces plis maub tsau tsi lauj, ces plis thiaj li maub maub tuaj pem thoob dej ces muab thoob dej ntxuav muag no mus zis laus ya zaum zaws los plev plis qhov muag ces plis dhia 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 mus pw nram txaj ces ob rab koob chob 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 plis, plis dhia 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 ces los txog ntawm qhov rooj tag, Dauj Tuav Ncuav tuav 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 mus txog rau qhov rooj txuas los Dauj Tuav Ncuav tuav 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 ces plis taub hau tawg tag lauj, ces plis thiaj li tuag na. Ces lau qaib thiab me nyuam qaib nkawd mam li nqes saum ru tsev los ces Nuj Tws Ncuav tias, Zaum no mas tus plis no tuag lawm, nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm lauj. Nej yuav pauj tau neb txoj kev ntsim siab uas tsov tom plis no muab neb niam tom noj lawm. No ces lau qaib thiab me nyuam qaib nkawd tias, Nuj Tws Ncuav thiab Mus Zis laus, ua nej tsaug ntau ntau, nej tseem tuaj pab wb muab tus plis no tua pov tseg lawm thiab. Hnub no wb tua tau tus plis no pov tseg lawm mas zoo siab kawg nkaus li, es ua nej tsaug ntau ntau na. No ces Nuj Tws Ncuav tias, Tsis ua li cas, peb cov no ces puav leej yog khoom siv ib yam xwb. Txog thaum muaj chaw siv ces yuav tsum tau siv sib pab thiaj li tsim nyog qhov muaj lub npe hais tias Dauj Tuav Ncuav no. No ces zaj dab neeg no ces luv luv li no xwb ces lawv muab tus plis no tua tuag lawm ces Dauj Tuav Ncuav nkawd kuj tau mus nyob hauv Hmoob tsev rau Hmoob tuav ncuav thaum txog peb caug ho qaib ces kuj mus nrog niam tais poj ntsuam nyob. Niam tais poj ntsuam xav tua noj ces niam tais poj ntsuam hlais caj dab xwb. Ho rab koob ces niam tais poj ntsuam muab coj los xaws khaub ncaws. Ces tib no cov plis no thiaj li los nyiag tom qaib tas li vim tias plis los kuj muaj kev chim rau qaib thiab vim qaib lawv muab plis tua tuag lawm ces niaj hnub no neeg yug qaib ces plis thiaj li nyiag nyiag los tom. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov mloog thaum pib los txog thaum xaus no, lam muab tham ua kev lom zem ua dab neeg tas luv rau peb mloog ua si xwb es thov nej pab kuv like kuv subscribe rau kuv tus YouTube thiab. Ua tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj.